Бу норуот айымньытын дьиэтин историятын хомуйа сылдьаргыт наһаа үчүгэй. Бу норуот айымньыта диэн оттон саха норуотун культуратын тутула буолар. Уонна именно аатыгар да сылдьар диэн норуот айымньытын дьиэтэ диэн. Онон буоллаҕына бу норуоттан тахсыбыт талааннары үөрэтэр, чинчийэр, түмэр, сырдатар тэрилтэ буоллаххыт дии. Бу маннык тэрилтэҕэ республикаҕа үлэлээммит биһиги билигин бу үлэлии сылдьар үлэбитигэр биһиэхэ улахан олук буолар. Ол курдук мин бэйэм оттон бэйэбиттэн саҕалыыр буоллахха, мин бэйэм Дьокуускай куоракка төрөөбүтүм 1952 сыллаахха от ыйын үс күнүгэр элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ. Мин ийэм Гоголева Нина Николаевна бэйэтэ Ньурба улууһун Чаппаныттан төрүттээх. Аҕам буоллаҕына Чурапчы Алаҕарыттан, Чыаппараттан төрүттээх. Мин алта оҕолоох ыал улахан оҕотобун. Сайсаарга улааппытым. Уонна оттон бу саха төрүт культуратыгар үлэлээн, олохпун культураҕа анаан, дьиҥинэн буоллаҕына, 1970 сыллаахха Чурапчы интернат оскуолатын бүтэрбитим. Ол кэмҥэ ити тустуу үгэннээн турар кэмигэр, Дмитрий Петрович Коркин олимпиецтэрин иитэр кэмигэр мин туох баар Сахабыт сирин биллиилээх тустууктарын кытары биир томторго улаатан, биир салгынынан тыынан, биир интернат ослобуойугар аһаан, биһи үтүөкэннээх учууталларбыт үлэлэрин көрөн, үлэбэр-хамнаспар бэйэм ол ийэм, аҕам ииппит, олоххо ииппит суолларын, ол интернакка ылбыт уопуппун, бэйэм алта оҕолоох ийэ буоламмын, бу үлэбэр-хамнаспар ол миэхэ туһалыыр. Үөрэнээччилэрбэр этээччибин Оҕолоор эһи билэҕит диибин мунньахтаан бүтэн баран. Хадьар били хаҥар Аславич буолан эрдэхтэринэ тугу дииллэр. Мин чемпионкабын ээ диибин. Да дииллэр. По боксу диибин. Оо диэн олох соһуйаллар. Аны по всем весовым категориям диибин. Онно этэбин мин бэйэм элбэх оҕолоох ыал оҕотобун. Бэйэм алта оҕолоохпун. Бэйэм интернакка иитиллибитим. Куоракка улаатар кэммэр лааҕыр бөҕөтүгэр сылдьыбытым. Оттон биир лааҕырга сылдьар этим. Аҕам МВД үлэһитэ буолан Олег Кошевой аатынан лааҕырга куруук сылдьар этим хайын аайы. Уонна били элбэх оҕолоох ыал оҕото буоламмын бу лааҕырга сылдьарбын наһаа сөбүлүүр этим. Ыал улахан оҕото буоламмын мин түбүгүм элбэх буоллаҕа дии. Ол иһин аан бастаан лааҕырга тиийэн бараммын наһаа соһуйбутум. Хайдах ким да тугу да гыммакка аҥаардас оонньуу-оонньуу аһыахха сөбүй диэн. Оннугу холобура биһи оҕордохпүттэн элбэх оҕолоох ыалга улааппыт дьоҥҥо куруук бары туох эрэ эбээһинэстээх буоллахпыт дии. Аны мин кыракый эрдэхпинэ уже аҕам барахсан 63 сыллаах өлбүтэ, мин 11 сааспар. Мин 9 саастаахпар кини онкологияттан эпэрээсилэннэҕэ дии. Инньэ гынан 9 сааспыттан уже улаханнык ийэбэр көмөлөһөн, аҕам барахсан 11 саастааҕар кэриэһин эппитэ. Ийэҕэр көмөлөһөр буолаар диэн. Мин быйыл 70 сааспын туолбутум. Онно тобо олоҕум устатыгар аҕам барахсан эппит кэриэһин толору хатаан кэллим. Балтыларбын, бырааттарбын барыларын атахтара тураллар көмөлөһөн, кинилэр оҕолорун, кинилэр сиэттэрин, билэтэргэ дылы улахан дьиэ кэргэҥҥэ ийэ, аҕа, эбээ, эһээ оруолун олох оҕо сааспыттан толорон кэлбитим. Ол үлэлиирбэр эмиэ көмөлөспүтэ буолуо дии саныыбын. Били 11 сааспыттан холобура ол аҕам өлүөҕүттэн ийэбэр көмөлөһөр киһи куруук иккилии үлэҕэ эбии үлэлиир этим. Дьону дьэргэни кытта үлэлиирбэр ол эмиэ көмөлөспүтэ буолуо. Холобура ийэм уборщицалыыр этэ, алта оҕолоох буолан бириэмэлээх буолаары маҕаһыыҥҥа үлэлиирин таһынан киэһэ баран эбии дьиэлэри дьиэ хууйар этэ. Биһиги спецсибээстиэҥҥэ икки этээстээх дьиэни хууйар этибит. Олох оскуола киириэм инниттэн Онно ити ыраас буолуохтаах, тэрилтэ ыраас буолуохтаах диэн өйбүтүгэр олох оҕордохпутуттан оннук киирэн хааллаҕа дии. Онтон 11 сааспыттан буоллаҕына детсадка ньээҥкэлиир этим. Ону үчүгэйдик үлэлиирим иһин бастаатыл кытта холбуйтараллар этэ. Онтон буоллаҕына биэһин биири детсадка ол бэйэм балтыларым бырааттарым сылдьыбыт детсадтарыгар ол миигин үөрэ-көтө үлэҕэ ылан үлэлэтэ сырыттаҕына арай күнүс оҕолорбун утутаары сырыттахпына биир нуучча дьахтара кэллэ. Уонна кэлэн баран киирээри гыммытыгар мин манна эбиэккэ маннык ол иннинэ эбиэккэ кэлбитигэр манна киирэр көҥүллэммэт табыллыбат диэн эбиэккэ киллэрбэтэҕим. Онтон ол устусаары сырыттахпына атахтарын маннык сайыҥҥы кэм этэ. Ол иһин буолла били тааска бурдук оҕолору решетка курдукка атахтарын ууран баран лейканан куттараҕын куталла кутан хайхаан баран утутаҕын. Оннук оҥордум, онтон арай киэһэ оҕолор уже оҕолор күннээҕинэн сылдьаллар, барбыттарын кэннэ арай мунньах буолла, арай били киллэрбэтэх тетям Гарну эбит. Ону бу диэн специалист Гоголева эрэ быраабыланы тутуһар эбит, туора киһини олох киллэрбэт диэтэ, туора киһини олох киллэрбэт уонна туох диэтэ үлэтин барытын толорор эбит диэтэ. Ол гына 16 сааһын туола илик, онон оҕолор кытта үлэлиир туга суох диэн буолла. Инньэ гынаммын мин сэттис почтаҕа почтальонунан подругам кытта үлэлии бардыбыт. Ийэбэр хайаан да көмөлөһүөхтээхпин. Ону буоллаҕына начальник учебатык биһини көрүстэ. Ол көрсөн баран буоллаҕына этэр туоха барда биригэдьиир быһылаах. Биир уһун дьахтарга аҕалла биһигини уонна вот девочки пришли, будут работать летнее время диэн буолла. Ханнык участоктары биэрэҕин диэт, ону дьигэһийбит баа дьахтар вот ей первый участок диэт, ону хатыра начальник наһаа дьибэтик тутунна, мин ону сэрэйдим. Хайдах эрэ учаастакка түбэһэбин быһалаах диэн. Били мин Хайсарга мас олоробун буоллаҕа дии. Дроптар иҥин диэни билбэппин. Дьэ доҕоор, үлэ гиэнэ үгэнигэр онно түбэстим. Хас сырдаал таҥарга кэлэбит, кэлэммит хаһыаты сортировкалыы үөрэнним. Онно бартыр аны илиигинэн аадырыс суруйаҕын. Аны бу первый участогым диэн Саха сирин интеллигенцията олорор участок эбит. Онно киирэллэр Ленин уулусса, Ярославскай уулусса, Орджоникидзе уулусса бары бастакы таас дьиэлэр эҥин дьэ бары онно киирэллэр эбит. Дьэ мин бастакы күммэр маахайдамматах үһүбүн да. Туохпун 25 уонна 25 дроп один иин диэннэрбин буккуйан бараммын аны дьэ ол суумкабын кэдэччи көтөхпүтүнэн үөһээ этээстэргэ таххан күлүүстэрин ылан бүтүнүүтүн аны төптөрү түһэн ол почталарын арыйан сыыһабын төптөрү хомуйан аны тахан күлүүстэрин төптөрү биэрэбин. Дьэ оннук иһин мачуаннанаммын үлэбин иккис-үһүс күнүттэн иһин оннун буллум. Ол гынан хасыадал таҥарга холобура үлэбэр кэлэр буоллахпына киэһэ сэттэ хаҕана бүтэн барабын. Урут сэбиэскэй хаҕана дьон наһаа суруттарар этэ. Уонна дьэ дьиктитэ баар пенсияны эмиэ почтальон таһар эбит. Ону ол сэбиэскэй былаасаҕына 2-3 тыһыынчаны мин ол почтам суумката уруктан бараммын тархатааччыбын. Аны тахаммын дьиэлэригэр тархатабын буоллаа дии. Ону дьэ хата наһаа үлэһит кэллэ хаһан да почтабыт маннык үчүгэйдик кэлбэт этэ дииллэр. Миигин маанылы-маанылы аһаталлар, ону мин чэйдиибин үөрэ-көтө. Мааны баҕайы дьиэлэргэ сылдьабын, онно өйдөөн хаалбыппын ким Федор Лобанов били артыыспыт көрбөт киһи кэргэнинээн кинилэргэ пенсияларын таһабын ону эмиэ чэйдэтэллэр интеллигент баҕайы дьоннорго киирэммин дьэ ол туохтарын улахан ба пенсияларын биэрэбин онно наар чэйдэтэн иһэллэр ону дьону кытта оннук дьэ общениеҕа онно хаҕаламмыта буолуо дии саныыбын үлэм аны үлэ эппиэтинэһэ диэн ол кыра кылааска ол муоста хууйуттан хаҕалаан ол почта тарҕатыытыттан хаҕалаан. Дьэ оннук почтабар үлэлии сырыттым. Хас да кэлэбин ону улахан баа хамнас биэрдилэр арай. Ол соһуйдум аҕай. Аны атын дьахталларым кыыһырааччы буоллулар. Хайтах бу кыракый оҕо бачча элбэх хамнаһалар иһин диэннэр. Ону начальник үчү батык этте. Ото көрүнэ кини хасырда хаска кэлэрий уонна киэһэ хаска барарый уонна кини үлэлиэҕиттэн биһиэхэ учаастакпытыгар биир даҕаны үҥсүү киирбэтэ диэтилэр. Инньэ гынан наһаа соһуйдум, ону улахан баҕамнастаах дьэ маамабар үөрэн-көтөн дьиэрэҥкэйдээн. Оттон ол олох 14 сааспыттан официально үлэлээтэҕим дии. А так 12 сааспыттан куруук үлэлээбитим, куруук иккилии үлэҕэ. Вот. Биир хамнаһын маамам бэйэбэр туттарар этэ, таҥаспын хаппын бэйэбэр ылынар этим. Биир хамнаһын була маамам барахсан олох ытыыр этэ хамнаспын бастаан аҕаллахпына, оҕом барахсан бу сыала биир хамнаһы аҕалар диэн. Дьоннорум буллаҕына ийэм талааннаах эбит баһанаатахпына, ону бастаан бэйэтэ билбэт эбит. Били сэбиэскэй саҕана билэр-көрөр түүллээх иҥ дьоннор эмиэ барыта бобуу-хаайыы курдук буоллаа дии. Ону ийэбит барахсан Хайсарга биһи урут сууда диэн баар эбит. Ол сууданан дьиэ туттубуттара. Ону мин хастаахпар киирэллэрий ити кинилэр Арааһа биэһин үс сылга киирэллэр буоллаҕа дуо? Оннук быһалаах. Ону маамам кэнники кэпсиир этэ. Бастакы түүн хоммуттар, ону буолла түннүгүнэн түннүгүнэн ып-ырыс халлаан көстөрүү, онтон ол туохха саана аһыллан кэлбит. Хос аана аһыллан кэлбитигэр буоллаҕына, ып-ырыс күп-күөххэ 13 сыыппара көстүбүт. Ол дьэ маам хас да үөрэн-көтөн туран кэлэн эппит Дьоппуонньа биһиги заеммутугар 13 тыһыынчаны сүүйэр буоллубут быһылаах диэн. Урут буола заем диэни биэрэллэр хамнастан. Эбии били государство көмөлөһө буоллаа дии. Ол дьэ 13 тыһыынчаны сүүйэр буоллубут быһылаах. Миэхэ наһаа үчүгэй күөх халлааҥҥа 13 сыыһыла көрүһүндэ диэбит. Онтон паапам барахсан 63 сыл, ол 61 сыллаахха ыалдьар. 63 сыллаахха ыалдьан өлөр. Ону маамам буола таҥараһыт этэ. Биһигини оскуолаҕа киириэхпит иннинэ мин первыйга киирэрбэр алта оҕотун барытын таҥара дьиэтигэр илдьэн сүрэхтээн көспүтэ. Арай аҕам командировкаттан кэлбит оҕолору бары маннык кириэстээх сүүрэ сылдьабыт. Хайа бу тугу иннинэ диэн маамам буоллаҕына эрдэттэн таҥараһыт этэ. Ону аҕам буолла хайтаҕай бу диэбитэр эттэҕэ дии оҕолорбут көмүскэллээх буоллуннар диэммин таҥара дьиэтигэр сүрэхтээтим диэн ол хаҕана буоллаҕына Дьэ бу төрүт культура дьоно истин. Ити билигин Дальний уулуссаҕа дуу Восьмой марка дуу турар таҥара дьиэтэ олох хаһан даҕаны үлэтин тохтоппокко бу Дьокуускай куоракка үлэлиир этэ. Биһи онно ол сүрэхтэнэ тиийбиппитигэр биһиэхэ били туох диэн этэй крестная мама, крестный папа диэннэр нуучча интеллигент дьонноро үчүгэй баай дьоннор крестный буолбуттара. Вот, онно буоллаҕына ол крестный дьоммут хойукка да кэлэллэр этэ. Онтон араһа нуучча дьоно буола, интеллигент баай дьоннор көспүттэрэ буолуо, ону хайда эрэ дьон ыйыппакка хаалбыппын. Онтон ийэм аҕам өлбүтүн кэннэ ол этэр этэ. Мин түһээн көрбүтүм, ону бу ааҕан көрбүтүм. Мин бу дьиэҕэ 13 сыл кэргэммин кытары безоблачно били күөх ыпырас халлааҥҥа 13 сыыппара үчүгэй баал оҕо көрдөрбүт эбит диэн. Уонна оннук элбэҕи элбэх кэпсиир этэ. Кэнники ол түүллэрин, биттэрин. Ону эрдэттэн көрөр, билэр эбит. Ону били кэнники туохтуур буоллаҕа дии, тойоннуур буоллаҕа дии. Биһигини буоллаҕына кини ийэбит ол үлэһит гына ииппититтэн таһынан дьону ытыктыыр гына ииппитэ. Ханнык да балаһыанньаҕа дьону өйдүүр гына. Уонна биир саамай үөрэппит үөрэҕэ Ол миэхэ олохпор наһаа көмө буолла, эрдэ баат улайа хааллаҕым диэммин. Отуппар була ийэм эмиэ өлбүтэ. Эрдэ, эрдэ, эрдэ туран эттэххэ да, эрдэ быһа түһэн эттэххэ. Инньэ гынан буоллаҕына мин отуппун туоларбар уже алта балтабар бырааппар ийэнэн аҕанан хаалан хааллаҕым дии. Ону ийэбит үөрэҕэ биһиэхэ наһаа туһалаабыта. Тулаайах оҕолор быһыытынан өтө иһин биир туох буолла иһин кырыымчык да олоҕу араас түгэннэр түбэлтэлэр да иһин бааллар буоллаа дии. Ону ийэбит бурдук чиир этэ. Эһигини атаҕастыыр дьон баар буоллахтарына, эһи кинилэри аһынар буолун диэн. Дьикти дии, аһынар буолун. Үчүгэй киһи дьону атаҕастаабат диэн. Дууһатыгар абааһы олорор киһи киһини атаҕастыыр. Онон бу эйигин мөҕө этэ турар эбэтэр эйигин атаҕастыыр киһи баар буоллаҕына, бу киһи эрэйдээҕи аһыныахха наада диэн иитэр этэ. Инньэ гынан мин холобура бу билигин ийэбэр наһаа махтанабын. Хаһан да кимиэхэ даҕаны өс-саас санаа диэни туппатаҕым. Олохпор дьиҥинэн элбэх охсуулар бааллар этэ. Хомойон хоргутан ону билитэргин идьэ дьиэххэ сөп буолла. Вот. Ону ол ийэм үөрэҕин наһаа тутуһа сатаабытым. Уонна кэнники бу үлэбэр-хамнаспар, төрүт культураны үөрэтэрбэр, бу таҥара үөрэҕин кытары кини тэҥ хоҕус эбит. Аны культура үлэһитэ буолбут тугум диэн баар, Хабаровскайга мин тоҕо барбыппыный диэн. 1970 сыллаах ол мин Чурапчы динар школатын бүтэрбитим. Чурапчы интернат школатыгар наһаа үлэһит коллективка, наһаа үчүгэй коллективка үөрэнэн мин олохпор куорат оҕото буоламмын тугу да сатаабат этэ диир кыахпыт суох. Биһи Сайсаарга мас сиэ олорбуппут. Аны ол кэмҥэ государственнай политикаҕа ынах эҥин барыта көҥүллэнэр этэ куоракка. Онон биһи 68 сыллаахха ынахтаах этибит, хибиинньэлээх этибит, буруссалардаах этибит. Онон бу ийэлээх аҕабыт биһигини наһаа үчүгэйдик тот байылыат аһылыкка Ол аата биһиги доруобуйабытыгар строительнай материалбытын олох натуральный аскулааппыт эбиппит. Уонна ийэм биир үчүгэйэ диэн баар эбит, бу биһи алта оҕолоохпут, аҕата суох хааллыбыт, тулаайахпыт, дьонтон итэҕэспит диэн өйү-санааны ханан да чугаһаппатах эбит. Кини биһиэхэ били самодостаточный толору буоларбытын ийэбит ситиспит эбит. Бу билигин Наһаа дьонтон хомойобун сороҕор бачча үчүгэй олоххо олорон сөп. Дьэ, конечно, билигин бу мобилизация диэн туһааннаах дьоҥҥо барбытыгар ыараханнардаах буолла дии. Ол гынан баран буоллаҕына аччыктыы олорор киһи суох. Государство биһиэхэ суолу-ииһи оҥорор. Төрүүр дьиэлэрбит бары уларыйдылар. Хас төрүүр дьахтарга көмө баҕар буолар. Мин бу алта оҕону төрөппүтүм эрээри сүүрбэһис үйэҕэ билиҥҥи көмө курдук суоҕа. Мин холобура билиҥҥи бу Россия сокуона биһиги Сахабыт сирин салалтатын сокуонунан билиҥҥи урукку мин оҕолонор кэммэр инник ипотекалар, хаччылар бааллара эбиттэр буоллар. Биллэн турар мин кырымчык олоҕу наһаа оннук моһуоруом хоҕо эбитэ буолуо. Бу культуралар билин эһи кэмники хамнаскыт сүрдээҕин үрдээтэ дии. Вот. Биһи буоллаҕына телевидениелар культураҕа даҕаны, образованиеҕа даҕаны хамнаспыт үрдээбэккэ хаалла. Биһи почти 2000 сыллаах хамнаспытынан олоробут. Вот. Мин холобура коллегабын Светлана Христофоровна үлэҕэ ыларбар культуралардаах арый үрдүк хамнастаах миэхэ үлэҕэ кэл диэн ыҥырбытым. Баар билин кини культура үлэлии хаалта эбитэ буоллар, быдан үрдүк хамнастаах уонна үлэлиир чааһынан үлэлиэтэ буолла дии. Биһи бу телевидение үлэлиирбит эппиэтинэһэ наһаа улахан, ыстырыаһа наһаа улахан. Арай көрдөххө барыта кырасыабай курдук. Вот. Аны били урукку өттүгэр буоллаҕына мин бэйэм норуот айымньытын дьиэтигэр Төһүлгэ диэн биэриилээх этим. Ол биэриибитигэр холобура бартын биһи бэйэбит оҥостон кыра бу бүгүн мин эмиэ эһиги кэлэргитигэр ыксал тиэтэл бөҕөнөн бэйэм оҥостон кырааскаланан кыргыттарга били бистериз кыргыттар кыратык көннөттөрөн бараммын олорор буолам. Урукку өттүгэр буолла бартын бэйэбит. Туох таҥастаахпыт сыыһын бэйэбит онтон-мантан киэргэммитэ буоламмыт оҥоробут буолла дии. Онон буоллаҕына билигин мин бу культура үлэһиттэрэ уопсайынан идеология тутаах дьонноро дии саныыбын. Өһүргэнимэн, Билиҥҥи мин норуот айымньытын дьиэтин үлэтин урукку биһи сүүрбэһис сыллааҕы үлэлээбит дьоннооҕор хайдах арарыы хоккутаатыгыт диэн көрөбүн. Мин Хотугу сулуска бу Михаил Ефимович миигин бэйэтин уурааҕынан директорынан аныаҕыттан мин наһаа элбэх улууһу кытта үлэлээтим, улуустары кытта үлэлиибин. Ону биирдэ Владимир Иванович Тихонов этэн турар. Бу культура үлэһиттэрэ эһи билигин Татьяна Афанасьевна 97 сыллаахха ыһыллыы-тоҕуллуу кэмигэр Хотугу сулуһу тэрийэн бары жанрга барытыгар үлэлээн Ол оҕолор улаатаннар эһиги бэлэм кадрдары ылан олороҕут диэн. Мин онон хаамай улахан хайҕал уонна улахан наҕараада курдук саныыбын. Уонна оннук таба көрөр халайааччылаахпыттан киэҥ туттабын. Биллэн турар, үлэҕэр-хамнаскар салайааччыгыттан наһаа улахан тутулуктаах. Вот. Үчүгэй салайааччыга түбэһии диэн үчүгэй кэргэҥҥэ түбэһии курдук. үчүгэй үүнэҕэ аҕаҕа төрөөһүн курдук. Онон халайааччылар буоллаҕына холобура хоро депутаттары дьэ биһи үлэлиибит дьэ күнүстэри түүннэри депутат бөҕөтүн үүннэрдим ини үүннэрбэтим ини. Онтон хас киһитэ биһиэхэ эргиллэн көрдө, биһиги тус олохпутугар кыһалынна диэн боппуруоһу сороҕор ыйытыахпын баҕарабын. Чэ ол бэйэтэ туһунан кэпсээн, бэйэтэ олох туһунан история. Биһи культура үлэһиттэрэ дьону кытта үлэлиир дьон элбэх политическай уларыйа тутуу эпоха туох баар халгынын барытын бастакынан санныбытыгар ылар эбээһинэстэхпит. Биһиги дьоммутун-сэргэбитин ити культура үлэһиттэр ыллыы-туойа сылдьаллар диэн этэр дьоннор эмиэ улаханнык сыыһаллар. Бу культура үлэһиттэрэ диэн саха норуотун сэргэлэрэ буолаллар. Эн тыа сиригэр дьэ бу мин куорат оҕото тыа сиригэр үлэлээн аҕай кэллим. Тыа сирин дьонун ааттарын-суолларын таһаарар туругу олохпунан аатым диэхпин баҕарабын. Онно көрдөххө, күүстээх культура үлэһиттээх нэһилиэнньэ сэргэхтик олорор. Культура үлэһитэ тыаҕа туох баар били бу билигин үйэ олоруйан блогердар элбээтилэр. Урукку өттүгэр культура бэйэтэ соҕотох араадьыйаны бэйэтэ биэриэхтээх, телевизорга бэйэтэ хонон ыытыахтаах, туох баар биллэриитигэр бэйэтэ күүрүөхтээх, уборщица директор буолуохтаах. Аны эн ханнык да үөрэҕи бүтэрэн кэл. Эн хореограф буол, эн театрал буол, эн методист буол, ким да наадыйбат. Эн клубка үлэлии киирдин, бүттэ. Аладдин иди в четыре стороны, Эбэтэр сарсыарда халайааччы буол, күнүс методист буол, киэһэ артыыс буол, онтон салгыы үҥкүүлээ, чэ, барытын хатыахтааххын. Били фигура тут, фигура там диэн культура үлэһитэ. Онон билин бу культураҕа хамнас үрдээбититтэн мин культура стажтаах үлэһитин, культура үтүөлээх үлэһитин быһыытынан үөрэбин. Аны холобура ити үтүөлээх званиебытыгар атын тэрилтэ бардахпытына ол хамнаспыт тэҥҥэ ол званиебытын кытта үрдүүрэ буоллар эмиэ куһаҕана суох буолуо этэ буолла дии. Аны культураҕа буоллаҕына сийиэстэргэ элбэхтик этэн турабын. Культураҕа үлэлиир эр дьоннорго икки бүк хамнаһы биэриэххэ наада диэн. Эр киһи дьиэ кэргэни иитэн олорор. Онон культураҕа төһөнөн уонна үөрэххэ үөрэх ситимигэр төһөнөн элбэх эр киһи үлэлии кэлэр даҕаны, оччонон биһиги бу хайысхаларбыт күүстээх буолуо этилэр. Онтон билигин ким да усталлыы барыан баҕарбат. Кини сокуонунан харысхала суох. Ханнык баҕарар оҕо тугу баҕарар саҥарыан сөп. Төрөппүт кэлэн оҕотун мин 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 оҕотох оҕолоохпун, мой золотой ребенок. Биир эмэ тылы дьэ кини хаҥарын көрөрө диэн. Бу икки үйэ кирбиитигэр өй-санаа уларыйыытыгар хаамыы күүстээх эрэ дьоннор үөрэх ситимигэр уонна культура эйгэтигэр үлэлии хааллылар. Мин олох биһи бары геройдарбыт дии саныыбын. Эдэр коллегаларым, саастаах коллегаларым культура үлэһит эйгэтигэр бары герой дьон үлэлии сылдьабыт. Мин холобура бу төһө да оҕолон мин биир да оҕобор хаһан даҕаны кыһалҕаттан поуху да олорботоҕум. Миэхэ били тулаайах эҥэрдээх буоламмын көмөлөһөн сүүрэн кэлэн көмөлөһөр үбүнэн-харчынан биэрэр аймахтарым суохтар этэ. Ол иһин мин оҕолонон бараммын оҕолорбун соспутунан үлэлиир этим. Вот. Норуот айымньытын дьиэтигэр мин уус аан бастаан Чурапчы үлэлээбитим. 1974 сыллаахха культура институтун бүтэрээт даҕаны бастакы кэргэним Анатолий Николаевич Константинов диэн тустуук этэ. Тустуон наһаа баҕарар этэ, онно ол ине аатыра илик этэ. Онно мин бэйэм үөрэммит Чурапчы интернат оскуолатыгар Дмитрий Петрович Коркиҥҥа кинини үлэлэтэ аҕаламмын бэйэм Чурапчыга үлэлии кэлбитим, үөрэ-көтө ылбыттара, практикабын Чурапчыга культура дьыала инспекторынан үлэлээбитим. Онно биһиги республикабыт биир эмиэ аатырбыт профессионал режиссер үөрэхтээх киһи таххан культура дьыалын начальнигынан үлэлии олорор Кандинскай Иван Ивановичтыын үлэлээбитим. Ол Чурапчы үөрэнэр кэммэр Чурапчылар наһаа төрүт культуранан дьарыктаналлар этэ. Мин онно аан бастаан ат симэҕин тигэллэрин, бу саахыматы тигэллэрин, кыбытыы тигиилэр диэннэри аан бастаан онно истибитим. Онно ол биһи үлэлии дьарыктаатыларбыт биһиэхэ мөну кэпсииллэр буоллаа дии. Эргиччи сайыннар хатыыллар этэ холобура. Биһи интернат оҕолоро ол хаҕана бу хокуон көҥүллүүр этэ, билигин ти хокуоммут эмиэ наһаа куһаҕан дии. Интернат оҕото билигин били аһыы-аһыы олорор курдук сокуон быһыытынан да. Биһи саҕана буоллаҕына маспытын бэйэбит мастыыр этибит, саһаан диэни тахан онно билбитим, мууспутун бэйэбит ылар этибит. Бу барыта практика буоллаҕа дии. Аны буоллаҕына интернеккэ оһохпут маһынан оттуллар этэ. Уонна дежурство диэн баар этэ. Инньэ гынан буоллаҕына биһиги бу интернаппытыгар эбээбит ол иһит тардааһын, сууйааһын ол обычный үлэ курдук этэ, ону таһынан биһиги ас астыы үөрэнэр этибит. Лэппиэскэ бөҕө, бэрэски бөҕө. Уонна күһүнүн буоллаҕына мин тиийэрбэр Василий Василий Федотов Василий Федотович Ермолаев дириэктэрдии олорор этэ. Онно кини бэйэтэ агроном үөрэхтээх буолан школа-интернат бэйэтэ оҕолорун бэйэтин хаппыыстатынан, бэйэтин оҕуруотун аһынан барытын кыстыкка кытта бэлэмнэтэр этэ. Вот. Ол онно квашить капусту дии-дии вастатылбыт барахсан Петр Васильевич Неустроев кэлэн биһигини хаппыыста кырбыырга кытта үөрэтэр этэ. Онон мин Чурапчы интернат школа үөрэнээрибин баары оҕо икки сыл үөрэнээрибин, бэйэм да оҕордохпуттан үлэһит тугу барытын сатыыр киһи эбии мас саһаана диэн тугун, муус ылар диэн тугун, элбэх киһиэхэ ас астыыр диэн тугун билбитим. Ото аны дьиктитэ баар Дмитрий Петрович Коркин миигин культура сыһыаннаах баҕайы киһини тоҕо эрэ санитарнай секторынан анаабыта. Детсовет диэн баар этэ, онно мин детсовет председателэ этим. Детсовет председателэ буолла дуоһунаһа наһаа улахан. Педсовет иннинэ детсовет оҕолору көрөр этибит. Туох баар дьыаланы-куолуну бартын мунньахтаан, били тугар. Ол гына баран Чурапчы интернат школатыгар оҕону устуу диэн боппуруос хаһан да турбут, турбутун өйдөөбөппүн. Төһө проблемалаах оҕолор бааллара буолуо, ону хаһан даҕаны бу оҕо куһаҕанын таһаарар туһунан боппуруос хаһан да турбат этэ. Сыыһатын-халтытын утары көрөн, хайдах эрэ бу киһи киһи буоларыгар Мин ону билигин бу сааһыран баран этэбин ээ, Чурапчы томторо. Билигин бу олох аҕыйах хонуктааҕыта оннооҕор биир бөлөххө тустуу бөлөҕөр кытта баарбын. Ол онно ыксааммын кытта суруйустум. Чурапчылар сытыйбыттара олимпиецтара суох диэн буолла. Ону мин эппиэттээтим. Чурапчы томторо, тибилин школа-интернат аатырбыт томторо, урут училище томторо, педучилище. Бастакы интеллигеннэр тахсыбыт томтордоро. Манна бастакы учуутал идэтин ылбыт дьоннор саха сирин бары муннуктарыгар тиийэн үлэлээн, хотунан, соҕуруунан бартыгар үлэлээн, бу саха норуотун үөрэхтээх оҥоруутугар улахан кылааты киллэрбит. Дьэ, онтон уларыта, уларыта тутаннар интернет школаны аһаллар. Тулаайахтарга диэн. Били сэрии кэнниттэн училищены школа-интернат оҥороллор, ону тулаайах оҕолор кэлэллэр. Дмитрий Петрович кини обычный интернат оскуолаҕа үлэлии кэлбитэ. Ол кэлэн кини бу улахан чемпионнар иитэн таһаарбыт. Онон кини ситиһиитигэр олоҕураннар бу тугу спорт школаларылар. Манна буоллаҕына Дмитрий Петрович барахсан бэйэтэ Чурапчы көһөрүүтүгэр тиийэн оҕо сылдьан бу тоҥуу-хатыы диэни, балыктааһын диэни бартын биллэҕэ дии. Булун оҕолоро кэлэн үөрэнэллэр этэ, онон арааһа бу улууска махтанара эбитэ буолуо, дьон хайдах олорорун билэр буолан кини сүрдээх бу, бу улуус социальнай эйгэтигэр наһаа кыһаллар эбит этэ. Уонна буоллаҕына оннооҕор таһырдьа 21 саастаах хаама хаама сылдьар Ганя Николаев диэн уолу муор-туор сылдьар оҕону сааһар аппы киһи буоллаҕа дии. Модьу таҕа эбиккин кэл диэн оскуоланы чыннаакка олордон 21-гэр оскуоланы бүтэрбитэ Ганя Николаев. Онон бу Чурапчы интернат оскуолата бу бастыҥ эрэ тустуук оҕолору ыланнар чемпион оҥорбуттара дииллэрэ бастатан туран сыыһа. Кинилэр били интернакка кэлбит оҕолортон талаллар этэ. Онтон аата уола улаатан киниэхэ биллэн турар кыанар күүстээх уолаттар ыыта сатыыллар этэ. Республика да көмөлөһөр буолбута. Уонна Константин Сергеевич Постников диэн соратнига бу билиҥҥи тылынан этэр буоллахха улахан продюсер буолбута. Кэрийэ сылдьан музей Коркина диэн фанеранан чемодан оҥоро-оҥоро бу оскуола үлэтин пропагандалаабыта. Ол онно биһи бартын ону көрө сылдьыбыт буолла. Биһи линейкаларбытын 69 сыллаах Амар платаҕа Роман Дмитриев иккис миэстэ серебро буолла аан дойдуга диэн дьэ бу 69 сыллаах биһи бастакы уһураҕа истэбит. Вот. Ол хаҕана туох суох WhatsApp да суох, интернет да суох. Хаһан ол телеграмма кэлэн, Сэбиэскэй Союзка кэлэн, хаһан Москваттан Чурапчыга телеграмма кэлэн, дьэ, оннук үөрүүлээх урахтар ити Николай Хахаччылар иннэр барыта мин илэ харахпынан көрбүт, общайся гыммыт, ити чемпионнары кытта барыларын кытары биир интернакка, биир остуолга аһаабытым. Дьэ монтажкар оҥоруом буоллаа дии. Дьэ били Чурапчыга маны таһынан өссө сахалыы тылга таптал. Сахалыы культураҕа таптал. Эмиэ мин бу Чурапчы интернат школатыгар иҥэриммитим буолуо дии саныыбын. Мин ийэм иистэнэр этэ. Ол миэхэ оҕордохпүттэн баар. Уонна ийэм наһаа үчүгэй хоһооннору суруйар этэ уонна тоҕо эрэ хытты хытты эҥин диэн туохтары бэйэтэ айар этэ, оһуохайдары суруйар этэ. Ону маамам ол халыҥ тэтэрээттэн сүтэрэн көспүтэ. Ону дьиктитэ баар биир билэр киһибит кэнники ону ылан бэчээттэппитэ бэйэтин аатынан. Ол маам наһаа соһуйбута, ол гынан баран наһаа үөрбүтэ. Бу мин иһин туһалааҕы суруйбуппун эбит иһин айар эбиппин диэн. Онуттан уонна ийэбит аҕабыт тыыннаах эрдэхтэринэ мин улахан оҕо буоллаҕым дии. Ити төлкөнү, ити Аммасигин, Һааскы кэмин, ити туох баар романнары барытын биһи киэһэ громко щитка оҥорор этибит. Дьэ оруолларынан маамаҕын, паапаҕын үөрдээригин кинилэр холололоро суох аатыраллар, оттон элбэх оҕолоох дьон холо суох бөҕө буолла. Кинилэр тугу эрэ ас астыы олорон, тугу эрэ кырбыы олорон, тугу эрэ түүктүү олорон, тугу эрэ уһана олорон барытын ол дьэ биһи дьоммутугар ол мин туох ааҕар этим громкая щитка ааҕар этим Ааһа. Уонна буоллаҕына ол өссө туохтаатахха сэттис сэттэ хаастаах эрдэхпинэ бастакы бастакы кылааска мин хойутаан киирбитим. Ол дьолум эбит. Айылҕам оннук бэлэх оҥорбут миэхэ мин Мария Петровна Бубякина диэн Бүлүүттэн төрүттээх Бубякиннар педагогическай династияларын улахан кыыстарын үөрэммитим. Кини миигин таба көрөн радиокомитекка оҕо биэриитин дикторынан илдьэ барбыта. Онон мин бу эфирга аҕыс сааспыттан, сэттэ сааспыттан сылдьабын. Онтон бэһис кылааска телевидение ведущая буолбутум. Онон хайдах эрэ дьылхан бэйэтэ эйигин ойуурдаан, оһуордаан таһаарар эбит. Уонна бу академияҕа Оҕолору мунньаар диэбит курдук ол таххан аҕам өлөн тулаайах хаалан ийэм барахсан аймахтарбыт дойдутугар ыттааймын онно икки бырааппын илдьэ баран үөрэммитим бырааттарым тустубуттара. Онон оскуола интернакка тахаммын мин тыа олоҕун, тыа эйгэтин, бу дьон үлэһит биһи усталларбыт 24 чааһы быһа үлэлииллэр этэ. Ону мин кэргэним миигин этээччи. Мин кыраларбын таххан Чурапчыларга Чурапчы үөрэттэрбитим. Ону этээччи. Бу биһи оҕолорбут эмиэ эн курдук субуота да өрөбүл да бырааһынньык диэҥҥэ наадыйбакка олохторугар олоруохтар. Бу бу интернет оскуола оннук эбиттии диэн кини хатаан анализтан көрөр харахтаах эбит. Ону еще эн субуота өрөбүл бырааһынньык диэҥҥэ наадыйбакка үлэлиигин. Бу оҕолорбут эмиэ оннук буолар буоллулар. Бу оскуола оннук тигинэччи ол традициятын тутан турар. Онно үлэ чааһа игин диэни тутуһа диэр киһини биһи көрбөтөхпүт. Кэнники бу мин бэйэм Дмитрий Петрович Коркин үлэтин үйэтитэрбэр элбэх киһини кытта кэпсэтэрбэр билигин араас полковниктар, отставкаҕа таххыбыт араас улуустары халайбыт дьоннор бары онно Николай Константинов аҕыйах хонуктааҕытын дьүрбүү биэрэр буолла. Баҕар мин Чурапчыга кэлбэтэҕим буоллар, билигин дойдубар Өлүөхүмэҕэ аймахтарым курдук кадровай булчут буола сылдьыам этэ диэн. Онон элбэх саха, элбэх уол оҕо дьылҕатыгар бу дьолу бэлэхтээбит Чурапчы улууһа диэн ааҕабын. Онно ол 69-70 сыллардаахха бу патриотизмы эн саха буолар, эн сахаҕын диэн охсуһа сылдьар диэн тылы истибэт буоллахпыт дии. Ол оннугар ол биһиэхэ культураҕа тиийэ ким да өссө сөргүтэ илик ол саахымат тигиитин талааннаах дьоннорбутун кэпсээн, көрүһүннэрэн, холобура Агита Гаврильевна Платонова ол Чурапчы бытовойугар Лена Александровна Раһар райком секретарын кэргэнэ эмиэ интэриэһиргиир буолан көмөлөөрү эбитэ буолуо дии саныыбын. Ол Лена Александровна Пермякова төрүт культура хайдыытыгар дьиҥинэн наһаа улахан миэстэни ылар. Кини буоллаҕына бу бытовойга мин одноклассницам Люба Дьячковская диэн баар этэ, наһаа талааннаах. Ону кини Афанасий Захаров диэн уолга кэргэн тахсыбыта. Бу Лена Александровна уол Афанасий Захаровы хайдары сөбүлээн кыһыл көмүс харыйа тархаларын гына оҥотторор этэ. Онтон мин оскуоланы бүтэрээттэн Хабаровскайга үөрэххэ киирбитим. Дьиҥинэн була миигин чурапчыларым барахсаттар салайар талааннаах диэннэр тоҕо эрэ ыстааһаҥ инэ суох киһи тоҕо интернет оскуола буолан буолуо тулаайах оҕоҥ ин диэннэр Москваҕа комсомольскай школаҕа үөрэххэ быһа барар гына дьаһайбыттара. Ону мин дьэ толкуй бөҕөтүгэр түстүм. Бэр мин таҥара дьиэтигэр сүрэхтэммитим, уже улаатан бараммын толкуйдуур буоллаҕым дии. Олох октябренок төлөннөөҕө, пионер төлөннөөх хомсомуол туох да актыбыыһа бөҕө, комсорг бөҕө буоллаҕым дии. Онтон толкуй бөҕөтүгэр түстүм. Бэрэ мин комсомольскай школа бардахпына улаата мин партийнай үлэһит буоламмын. Оттон мин били мамам миигин таҥара дьиэтэ сүрэхтээбитэ дии диэн. Дьэ толкуй бөҕөтүгэр моһуок бөҕөтүгэр ыллардым. Онтон санаатым хайдах да мин албынныыр, сымыйалыыр кыаҕым суох. Бу бэйэм бэйэбин кытта кэпсэбин. Кими да кытта сүбэлэһэр кыаҕым да суох. Аха, олох атеизм туох даҕаны үгэннээн турар кэмигэр кими кытта сөбүлэһэ бар сүбэлэһэ барыахпын өрөккөм барбат буоллаҕым. Инньэ гынан Хабаровскайга күрээн хааллым. Ол онтукум үөрэххэ киирэрим бэйэтэ сыала олох анекдот. Арай дьэ дьиэбэр маамабар көмөлөһө кэллим, как всегда. Көмөлөһө кэлэн бараммын арай аны үөрэх иһин хаһан туттарсалларын ким билбэппин, били Москва барыахтаахпын, барабын дуу, барбаппын дуу диэбин арай объявление аахтым хаһыакка, иһит суруйа тураммын. Аржаков болуоссалта нүөмэригэр норуот айымньытын дьиэтигэр Хабаровскайга театральныйга үөрэххэ хомуйаһан буолар эбит. Мин буоллаҕына культура үлэһитэ эбэтэр театральнай артистка индиэх туох курдук сэһин баҕарабын, олох мечтайдыыбын. Дьэ онно сүүрэн тиийдим да көмүөнүм суох. Мария Климентьевна олорор эбит. Мария Климентьевна дьэ киирээппин кытта көрдө дьэ мин була кып-кылгас араҕас платьялаахпын бу билиин эн куркан курдук маанчык бөҕө хобулук бөҕө дьэ киирэн кэллим хайа диир ону була мин этим мин үөрэххэ туттарсыахым барым только мин дөкүмүөнүм суох мин Чурапчы Чурапчыга оскуоланы быйыл бүтэрдим диибин көрдө иһиттэ онтон этэ сөп дьэ хасын уон чааска кэлээр диэтэ Хасыда уон чааска дьэбин кэллим, киһи бөҕөтө сылдьар уонна миигин бары сөбүлээбэтилэр. Дьэ бу кыыс киирэрэ буолуо эҥин дииллэр. Кинилэр была бары училище бииргэ үөрэммиттэр. Ону миэхэ прямо так и видимо написано. Культура үлэһитэ буолуоҕа диэн. Миигин бары хойдьох саатаатылар. Бар, бар мантан иһинэн оскуоланы хаҥа бүтэрбитин баран дояркалаах иһин дииллэр. Мин буоллааны били испэр өсөһүм киирдэ быһыылаах хаҥарбаппын. Этиспэппин, иҥэм хаҥарбаппын сылдьабын. Онтон миигин бүтэһик киллэрдилэр. Мин монологпун аахтым, ырыабын ыллаатым, үҥкүүлээтим. Онтон буоллаҕына икки эрэ миэстэлээх эбиппит, ону билбэппин. Икки күнү быһа 70 киһи туттарыста. Дьэ онтон туох ааҕыы буолла? Дьэ арай маннык диэтилэр. Дьэ Хабаровскайга икки миэстэҕэ таллыбыт. Онно бастакынан культпросвет училищены туйгун сыананан бүтэрбит кыһыл дипломнаах Фомина ким эрэ диэтилэр. Иккиһинэн буоллаҕына Гоголева диэбиттэрин кытта мин кулгааҕым чуҥ буолан хаалла. Үөрэ хааллым олох. Гоголева киир диэтэ Мария Климентьевна. Уонна этэ, я хасын киэһэ көмөҥүн аҕалбатаххына үөрэххэр барбаккын. Хасын баар буолуохтаах диэтэ. Мин буоллаҕына саргы олоробун диэн эппитим дьону вокзалтан иһин чугас. Ити туохха олоробун? Чех полоса. Арай утуйан хаалбыппын. Хэттэ буолуу хэттэлээх маҕан маҕан тугунан барыахтаах буоллаам дии. Ол кылгас платьебын кэтэ сылдьабын, кыра хумкум тута сылдьабын. Дьэ, баттахпын хомуннум да хомумматым да, дьэ мин вокзалга сүүрдүм. Арай сүүрэн иһэбин, сүүрэн иһэбин, хобулуктаахпын иһин дьэ. Сүүрэн дьэ бурхатан ахан иһэбин арай тысячи мелочей этэр биир автобус буруолу-буруолу турар. Мин тоҕо эрэ кэллим да киирэ хааллым, киирээппин кытта ааным хабыллан хаалла. Дьон бары кыыһырдылар, эйиин күүтэн турбутуҥ дуо дииллэр. Мин, не, мне Маган надо, мне Маган надо диибин. Мы Маган едем диэн буолла. Дьоннук Магаҥҥа бардым. Онон ити туох эрэ баар диэммин ити туох-туохпун баҕарабын хөп айылҕаҕа. Аны тиийбиппит аанньыһыы түрүһүү А так буола Чурапчыга ол кэмҥэ күҥҥэ аҕыс игин рейс сылдьар этэ. Хөп кырыс онно аха Платонов диэн кэнники өссө хайаабыта. Аан 24 кытта сылдьар буолбута. Ол мин үлэлиирим аҕана. Онно була дьэ тиийдибит анньыһыы ойоҕос тосторунан уочарат Ону буолла мин дьэм инники дьоҥҥо кэллим. Мин бүгүн баһаалыста барыахтаахпын, мин бүгүн дөкүмүөммүн аҕалыахтаахпын, бүгүн аҕалбатахпына мин киэһэҥинэн төннүбэтэхпин үөрэх хаатан киирбэппин диэтим. Ону буоллаҕына паапалар эттэ. Уоллара турар, ийэлэрэ турар арай этэр. Чэ кийиит буолар булахына илдьэ барабыт диэтэ. Мин үрэххэ киирэбин диэтим. Онтон окошечка аһылынна, ол дьоннор буолла этилэр, не уолбут сыбаайбалыахтаах бу кийииппит иин диэннэр Көмөбүн биэрэннэр, короче, билиэт ыллылар миэхэ. Мин бастакы рейсинэн бара хааллым. Онтон түһэн баран күлэллэр. Уоллара кыбыстаахтыыр. Мин эмиэ кыбыстабын, үчүгэйбэ уоллаахтар. Дьонум суолу быһа күлэллэр. Дьэ, кийииппит одьулуннуур буоллун дииллэр. Ону ол дьоннорум кимнээх эбиттэрэ буолла. Кэнники ыйыталаһыы иҥин суох. Дьэ, онтон аны школа интернат тэйиччи турар буоллаа дии. Континаппар бардым, тохпун хомуннум, докумеммин. Аны дьэ сүүрүүнэн кэлэммин мед, мед справка барыахтаахпын булла. Дьэ кэлэн аҕалаан-мэҕэлээн кабинеттарга сырыттым. Аны үчүгэйэ диэн били биһин интернаттар эрдэттэн көрдөрөр буоламмыт туохпут барыта иһин баар. Только дьэ флюорография барыахтаахпыт. Оо, ровно ылла да уот бараалла. Онтон буоллаҕына хата биир врач еще батик этти. Бу Таня Гоголева ыл эрэ, хуруйан биэр эрэ диэн эдэр эдэр киһи врач олорор эбит. Хайдах көбөккөнөр хуруйуохпун өйүн диэн буолла. Ото бу интернет оҕото дии куруук көрдөрөллөр. Хуруй, бу хаһан уот кэлиэ биллибэт. Төннөбүн диир батта бүгүн диэн буолла. Онон биэн аһашы адвокат түбэһэн диэн туохпун барытын толордулар. Аны буоллаҕына эбэһээтинэ ол кэмнэргэ туох бар. Комсомольская путевка диэн бар. Дьэ, рекомолга тиийдим. Мола били атын сиргэ барыахтаах буоллам дии. Аны тиийбитим халайааччылар суохтар эбит, исполнителлэр олороллор. Ону мин киирэммин буолла, туох да диэбэппин, ону диэбин. Мин бу Хабаровскайга үөрэххэ туттарыстым, эмиэ комсомольскай путевка наада диэтим. Ону дьэ били элбэх баа киһи хуу-ха ыллылар да миэхэ хоруйан биэрдилэр путевкабын. Мин төннө кэлэн хааллым благополучно. Төннөрбөр эмиэ иһин туохтан югдота суох кэллим. Алта чаас иннинэ чуут-чаат Мария Климентьевна Рожакова 6 тиийэн кэллим. Ха, Гоголева, кэллиҥ да? диэн буолла. Тетя дьөкүмүөнүн хайдах эрэ онно олох туохпар хаалан хаалбыт барахсаным. Маннык сейфатын аһар, докумуонун таһаарар, кэпсэтээт төптөрү уган хатыыр, онтон эмиэ төптөр Оннук миэхэ хаалан хаалбыт Мария Климентьевна хайдах эрэ мин дьылҕабар наһаа улахан суолталаах киһи Мария Климентьевна. Онно киниэхэ наар куруук махтана саныыбын, онтон арай эттэ наһаа дьиибэтик. Бүтэһикиин экзамеҥҥар проваллаан хааллаххына биллэрээр диэтэ. Үөрэхпин үчүйбүн ээ диэн буолла. Эрэллээх баайы киһи көттүм. Аны олох билиэт суох эбит, мин туохха от ыйын 10 күнүгэр көттүм. Аны барар, барар да тугум олох дьэ дьикти баҕайы. Докторов диэн биллиилээх тутааччы бар. Мин баарбын, регистрацияны ким да суох. Онтон посадка ыҥырдылар, тиийдибит, киирдибит, тобус толору хайалаахтары кытта көттүбүт. Куттал баҕайытык. Хөп, тиийдибит. Тиийэн бараммын хахалар өссө кэлэ иликтэр эбит. Ага общага ыһыллаҕас тоҕуллаҕас баҕайы. Аны мин белые ночи үөрэннэҕим дии, бу билиҥҥи курдук буотах ол хаҕана сүрдээх сырдык түүннэр буолаллар. Дьэ доҕоор, Хабаровскайым хабыс хараҥа буолар эбит киэһэ. Ынырык куһаҕан. Миэхэ олох ол же киэһэ мин сөбүлээбэтим, хассыҥҥыта төннөбүн диэн баһаарынным. Бачча куһаҕан, бачча хараҥа куоракка, бачча куһаҕан общагаҕа мин олорбоппун диэн буолла. Аны барарбар буоллаҕына чымыдааннаахпын, кожа. Маннык кожа буолла да били былыргы чымыдаан маннык икки тимирдээх эҥин. Ону күтүөппүттэн уларыстым. Күтүөтүм буолла этэ, үөрэххэ киирбэтэххинэ чымыдааммын төннөрөөр диэтэ. Киирэр, киириэхтээххин диэтэ. Киириэҥ оҕо да чымыдааммын төптөрү ылыам диэтэ. Сөп диэтим. Аны ровно нуучча столлардаах этибит физика комиссаровтар диэн. Олор кэлэннэр мин ийэбэр олороллор. Мин була ол киһини олох сөбүлээбэт этим. Арай кэлбитим биирдэ кэлбитим усталым олорор. Оо, сөбүлээбэккэбин хос сиэк ааһа турбуппар киһим эккирэтэн киирдэ уонна эттэ: «Танечка, мы адрес твой в журнале посмотрели» диэтэ. Кэргэнин аһаа үчүгэй но оҕолор эмиэ үчүгэй бээлэр этэ. Маамар кэнники куруук атын улууска көһөн бараннар кэлэннэр маамар түһэллэр эбит. Ону кэргэнэ түргэн баайтык үөрэххэ барарбын истээт да шарфик уонна бэргэһэ баайда, дьалхаата. Оттон комиссаров пола олорор, онно этэр, ты все равно не поступишь, диэтэ. Дьэ мин ол тыла миэхэ киирэн кэллэ. Ол гынан сахасыҥытар бары хана иһин бүт үйдэ-хайда. Мин баран агентствоны көрдүү хата, хоотохпум хатар аргыһым да тугум да суох. Да дьолго агентство булбатым. Онто ханньыан төннөн иһэммин арай икки кыыс иһэллэр. Оҕолор иһи сахаларгыт даа диэтим. Сахаларбыт диэтилэр. Полина уонна Дуся диэн кыргыттар горнай кыргыттар эбит. Чээн эрэ көрдүм олох. Уонна иһин киэһэ урукпун ааҕабын. Дьэ онтон 20 чыһылаттан туохтаатылар. Сахалар кэлэн бардылар. Дьэ туттарсыы буолла. Киирэрим бэйэтэ сыалай история. Олох хымыйа кэпсээн курдук. Историяҕа олох үөрэхпэр наһаа үчүгэй үөрэммитим. Бартын эппиэттээн олох бартын эппиэттээтим, онуоха да бартын үчүгдүк туттаран кэллим. Онтон киһим дополнительный вопрос бөҕөтүн биэрдэ. Уонна иккини турарым истэ. Дьэ мин ытаан маралаттым. Уонна эттим мин эйиэхэ основной туох эн миэхэ үһү туруоруохтааххын диибин. Мин основной билиэппин уонна хас эрэ уонтан тахха дополнительный кытта мин иккини эрэ эппиэттээбэтим мин диэн аҕыстым ытыы-ытыыбын. Онтон буоллаатта киирбэккэ тиһэ онус кылааһы бүтэрбиттэр иһин биир туох. Мин бэйэм миэстэлээхпин эн этэр. Чё не сказала диир. Якутка что ли диир. Оны этим тугу өсө ол сахалар акаарылар бээлэр миэстэлээхтэр хайдах да буоллахпын налаҕар что ли. Аны бунтарь майгым тахан кэллэ. Киһи миигин сиэппитинэн тахан. Аа диэбитинэн тахан кэллим. Кылгас араҕас ырбааҕын кэтээйдибин. Баанчык бөҕөтө. Киһи миигин сиэппитинэн проректорга тиийдибит. Вадим Петрович Демин ытаан аҕай киирбиппэр наһаа соһуйда. Аха. Онтон этэ министерствоҕа телеграммата биэрин диэтэ. Ону эттэ бу оҕо үчүгэй баҕайы кэппиэттээбитэ, ону эһиги ону бүтэрбиттэр ылыман диэбиккит, ол иһин мин киниэхэ кини туруордум диэтэ. Министр, министерство приказа кэлэр дылы күт диэтилэр. Ону миигин кытта Вадим Петрович кэпсэтэр. Красавица, ты точно в деревню поедешь диэтэ. Будешь действительно сельскую культуру э, вытаскивать? Буду! Буду. Ягана биһик күстээх бай туох киирбиппит. Отут киһи оннугар түөрдэн тоҕус киһини ылбыттара. Түөрдэн аҕыс бирикээһэ таххан турар, миэнэ тахха илик. Ол хаһан телеграммам кэлэн хайаан мин түөрдэн тохсуһунан Бүтэһи отдельнай бирикээһинэн Институт культуры киирэн турабын. Онто кэнники Вадим Петрович Демиммит Российская Федерация культуратын министрин холбуйааччынан кэлбитэ. Ол кэлэ сылдьан Саха сиригэр кэлбитигэр көрсүбүтүм. Ону киирээппин кытта Таня Гоголева, Рева корова, красавица, ну что? Да, работаю во благо сельской культуры. Докладываю вам, диэммин. Аны киһим оттон уже истэн олоробун диэтэ, эйигин кэпсээтилэр диэтэ, наһаа шити күлэлии сылдьар үһүгүн диэтэ. Вот. Ол дьэ үлэлии үчүгэйдик үлэлииһиттэр дон норуот айымньытын дьиэтигэр 88 сыллаахха эмиэ Суоттуга бэйэм олох семейное историческое событие буолан эмиэ целая история это другой рассказ, другой роман, другая эпоха. Мин манна туохха кэлбит Светлана Ефимовна Николаева министр Надежда Семеновна Толбоноваҕа докумена да суох пока үлэтигэр ыл диэн этэн мин үлэҕэ киирбитим. Надежда Семеновна ол хаана отдел культпросвет отдел тугу этэ халайааччыта этэ директорынан буоллаҕына миигин кытта Хабаровскай бииргэ үөрэммит Хон Семен Васильевич үлэлиир этэ. Чэ, оннук гынаммыт биһи Аржакова 6. Аржакова 6 мин наһаа билэр этим, потому что мин Суоттутааҕы народнай театры тэрийбитим. Инньэ гынаммын мин онно үлэлиир специалистка Хабаровскай бииргэ үөрэммит кыыспар Ксения Ларионовна Жирковаҕа Андрееваҕа куруук сылдьар этим. Постоянно кинини билэр этим. Онтон театрга үлэлиир кэммэр Владимир Иванович Ядреев тахсар этэ, үлэбитин көрө-истэ. 96 сыллаахха театрбытыгар званиетын ылбыппыт. Онно Суорун Омоллооннуун бииргэ үлэлиир этим. Оннуттан онно Раиса Ясновна Кулаковская баар буолан Саха сирин бары суруйааччыларын кытары айар үлэм онно хаҕаламмыта. Сергей Степанович Васильев диэн государственный общественный деятель, поэт, публицист, Ойуунскай премиятын Ойуунскай премиятын лауреата, суруйааччы суотту буолан, кини 75 сааһыттан күн бүгүнүгэр диэри быйыл 115 сааһын туолар. Кини протокольнай тэрээһиннэрин барытын ыытабын. Оннук ол били ытаран баран ыыппат диэбиккэ Оннук хайдара дьылхабар оннук махтанабын. Интэриэһинэй баҕайы дьон олоҕун дьылҕаларын билсэн, культура үлэһитэ буолан, тугуну билин кэнники бу журналистика салаатын халайар буоламмын, чинчийэр үлэтин элбэхтик үлэлиибин. Вот. Ону культураларга буоллаҕына, бу академия үлэлиирбитигэр биһир салаабыт наһаа элбэх. Иннигэр киирэн эттэххэ, биһиэхэ чинчийэр да үлэ баар. Мин академия оҕолорго төрүүр буоламмын, төрөөбүт дойдум, Россия ийэ дойдум, аан дойду сайдыыта диэн түһүмэхтэринэн оҕолору биһиги Саха сиринэн, Россия куораттарынан, аан дойду араас дойдуларынан сырытынарын үөрэтэн передача хомуйар этибит. Онно барытыгар мин культура үлэһитэ буоларым, режиссер буоларым, сатаан сценарий суруйарым наһаа көмөлөһөр. Ханна тиийдибит да биһи посоллары кытта хайаан да көрсөр этим. Михаил Ефимович уурааҕынан бу академия директора буолан балаһыанньа быһыытынан государство ханнык баара салайааччыларын кытта кэпсэтэр бырааптаах буоламмын, оннук полномочиялаах буоламмын үлэлиирбэр миэхэ наһаа улахан кыаҕы биэрэн, киэҥник таһаарыылаахтык үлэлиирбитигэр күн бүгүнүгэр диэри ол хамнаспыт кыратын үлэһирэбит. Дигэнэн үлэбин наһаа таптыыбын, үлэм наһаа интэриэһинэй. Ол барыта хаҕаламмыта норуот айымньыта айымньытыттан. Ол чурапчылар холобура бүтүн Хардаананы кэлэн сахалыы тыыннаан, сахалыы унтуулар, сахалыы симэхтэр барыта ол Агита Гаврильевна Платонова үлэтиттэн саха дьахтара директориттан саҕаламмыта. Вот. Ону бу биһи норуот айымньытын дьиэтэ үлэһиттэрэ бары көлүөнэ үлэһиттэр кэлэн иһэр үбүлүөйдэринэн олох долгуйабын. Биһиги бу сахабыт норуотун олоҥхото чыпчаал буолбутугар саамай сүрүн суолталаах дьоннорунан норуот айымньытын бары көлүөнэ үлэһиттэрэ буолаллар. Ол курдук холобура хаһан даҕаны олоҥхо өссө чыпчаал айымньы буола илигинэ, ким даҕаны интириэһиргээбэт кэмигэр, араадьыйаҕа ким эрэ тойуктаан олоҥхолоон бардаҕына умулларар кэмнэригэр, биһиги норуот айымньытын дьиэтин бары салайааччылара республика краеведтарын кытары, баҕалаах били общественнай краеведтарын кытары, республика үөрэҕэ суох олоҥхоһуттарын кытары барыларын батыһа сылдьан үлэлээн, барыларын истэн, сурукка киллэрэн, институт языка и литературы кытта бииргэ үлэлээн, бары дьону барытын түмэн үлэлээннэр бу республика норуотун айымньытын дьиэтин биир дьоһун ситиһиитэ олоҥхо аан дойду чыпчаал айымньыта буолар. Оттон олоҥхо диэн тугуй? Олоҥхо диэн бу саха олоҕо барыта. Кини көмүлүөк оһоҕуттан хаҕылаан таҥна сылдьар таҥаһа барыта бу саха төрүт культурата. Ол ити элбэх түмсүүгэ этэн турабын мин саха төрүт культурата диэн саҕаланар тыа хаһаайыстыбатыттан. Ону эмиэ дьиктиргии истэллэр. Дьон буоллаҕына төрүт культура диэн хайаан даҕаны олоҥхо, тойук, үҥкүү, ырыа дии саныыллар. Суох төрүт культура хаҕыланар тыа хаһаайыстыбатыттан. Тыа хаһаайыстыбата чэчири сайыннаҕына төрүт культура хайдар. Кини үлэлиир материала барыта онтон хаҕыланар. Төрүт аспыт барыта хаҕыланар тыа сириттэн. Төрүт таҥаспыт саҕаланар барыта тирииттэн. Ол аата биһи табабыт, биһиги сылгыбыт, бу биһи тыын боппуруоспут буолар. Төрү, туох баар төрүт культура саҕаланар тыа хаһаайыстыбатыттан ол иһин буоллаҕына мин бу кэнники бэйэм үлэбэр саха бултары кытары, тыа сирин үлэһиттэрин кытары, агрошколалары кытары олох күүскэ үлэлиибин. Уонна төрүт культура диэн тылы тыа хаһаайыстыбатыттан төрүттээн хаҕылыыбын. Норуот айымньытын дьиэтигэр мин наһаа үчүгэй салайааччыларга түбэһэн үлэлээбитим. Ол курдук Семен Васильевич Кон, Ксенофонт Дмитриевич Уткин курдук дьоннорго 91 сыллаахха мин аан бастакы Варган, иккис Варган фестивалын режиссерун үлэлээбитим. Онно телевизионный версиятыгар редактор быһыытынан үлэлээбитим. Онно уже түһүлгэ диэн биэриини манна Сарыал программа иһинэн хаҕаламмыта. Онно автор уонна ыытааччы быһыытынан үлэбин хаҕалаабытым. Миэхэ онно төһүү күүс буолбуттара Галина Иннокентьевна Раевская омугунан нуучча эрээри куруук ити сахалыы сарыал биэриигэ режиссердаабыт күн бүгүнүгэр наһаа үчүгэй үлэлии сылдьар киһи. Киһиэхэ интуиция, чувство диэн баарыттан киһи сөҕөр. Кини сахалыы спектакльларга режиссер буолан олорон бу үс камеранан устууга кини холобура сүрүн тылга, сүрүн толкуйга хараххар тиийэ улаатынарын көрдөрөр. Бу аҕа тылын баһылаабатах киһи. Ол аата кини олох бу тыл чембырыттан, туттан олорор быһыыгыттан таһаҕыттан кини главное слово диэни өйдөөн олорор. Редакторы буоллаҕына эмиэ куорат буолан Анастасия Сыромятникова суруйааччыбыт кыыһа Надежда Спиридоновна Дмитриева Сарыалга редактордыыр этим. Ол мин кинилэри кытта киирэммин кинилэр истэринэн бастаан түһүлгэ тэриллибитэ. Онтон түһүлгэ бэйэтэ туһунан программа буолан мин онно ведущайдыыр этим. Республика бары кулууптарын, театрдарын тэрийэ сылдьаммын устар этим, пропагандалыыр этим. Уонна норуот айымньытын дьиэтигэр үлэлии олороммун бу телевидение кытта ыкса үлэлиир этим, ведущай эрдэ быһыытынан эрдэ. Онтон ол түһүлгэбитигэр буоллаҕына биһиги «Поют и танцуют дети Севера» диэн фестиваль 88 сылтан 92 сылга диэри прямой эфиргэ үлэлиир этибит. Ленин болуоссатыттан. Бу хайдаах ыһыллыы-тоҕуллуу кэмигэр бу телевидение директора Николай Иннокентьевич Петров улахан геройдуу быһыыта диибин. Кини онно куттаммакка бу прямой эфири көҥүллүүрэ, били ыһыллыынан-тоҕуллуунан кини били бэйэтин полномочиятын сөпкө туһанан, кини бу Саха сирин оҕолорун эфиринэн прямой эфиргэ таһар. Би үстүү-түөртүү час прямой эфири биэрэр этибит. Онно буоллаҕына мин олоҕум устатыгар күлэбин ээ. Олоҕум устатыгар куруук неорганизованную массу тэрээһинэ суох. Бүтэһик күҥҥэ сөмөлүөтүнэн көтөн кэлбит дьоннору ханан туруохтаахтарын билэ охсон, кинилэри сценарийга ханан бэрээдэк баар буолуохтааҕын биир эрэ репетициянан ол прямой эфирдэргэ проваллаабакка үлэлэппиппиттэн мин билигин бэйэбинэн да киэҥ туттуох баҕарабын. Бары үлэлээбит телевизионщиктарбынан даҕаны, ол редакторбын, режиссерум. Это же риск. Ону бу энергетический бу туох баар улуус оҕолоро барыта кэлэн туралларын площадка кэмигэр таһааран уллатан кэмигэр красивую картинку выстроить это труд. Вот, онно мин Семен Афанасьевич Протодьяконовка махтанабын, онно биһин ВК-быт корпорация диэн этэ. Наһаа күүстээхтик үлэлиир этэ уонна бу перестройка кэмигэр ыһыллан хаалбатаҕа. Вот. Ханнык баҕарар кэмҥэ салайааччы наһаа улахан оруоллаах. Эн дьоллоох улахан үчүгэй салайааччы түбэһэҕин. Мин олохпор Надежда Семеновна Толбонова диэн салайааччыбар наһаа улаханнык махтаныахпын баҕарабын. Холобура, мин киниэхэ бу норуот айымньытыгар аҕыс сыллаах үлэлии кэлэн бараммын 92, 94 сылларга мин оҕолонноҕум дии. Субуруччу хайаларын толорботоҕум. Эфиргэ тахсыам икки нэдиэлэ иннинэ оҕолонум икки эрэ нэдиэлэ иннинэ тохтуур этим. Оттон оҕолонон баран икки нэдиэлэ буолан эфирбэр таххар этим. Вот. Онно буоллаҕына Семен Васильевич барахсан миигин били бииргэ үөрэннэхпит, Таня диир буолла эмиэ. Бу кыз акаары дуу, бу үлүгэр ыһыллыы-тоҕуллуу кэмигэр бу тоҕуһун сыллаахха төрөппүт оҕобун аҕалан кини көбүөрүгэр олордобун. Туоха Кирова 30 трига үлэлээбиппит дии. Онно приемнайга көбүөргэ кэлэн олорор. Бу таанньа хаары буола, бу перестройка гана, бу кыыс хаһан улаатан эйигин иитей диэн. Онтон мен хаҥатан этэ хоох тоҕуон сыллахан иккис кыыспын төрөттүм. Гоголя вообще диэтэ. Онтон 94 сыллаах үһүс оҕоломмут истэн баран, э бу кыыс вообще хаары быһылаах диэн буолла. Бу перестройка хаҕана диэн тону биирдэ да үлэбин хойутаппакка ол сылдьан өссө ол оҕом оҕолорбун эмтэр сылдьаммын ол народнай театрдар фестивалларын аҕалан манна бу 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 кэккэлэһэ турар студияҕа фестиваль бөҕөтүн тэрийэн театрга фестиваль бөҕөтүн тэрийэн ону биир биир саҥа үлэһит этэр үһү бу хотуммут ханна хотору баран хаалар били семинар ыыта сылдьан буолла уонна үс үс час буола буола баран хаалабын баран эмтэрэ охсон кэлэбин Онтон ол туохха 97 сыллаахха Хотугу улууспун норуот айымньытын дьиэтигэр тэрийбитим. Бу билигин республика салалтатыттан, культура министерствотыттан бу фестивальбытын ити билигин кыыһым туохха үлэлиир ресурснайга числится. Ону бу норуот айымньытын дьиэтигэр көһөрүҥ бэлэм проект. Бу пандемиянан икки сыл как раз үлэлээбэтибит, барыта удаленно олоробут. Онон төрөөбүт норуотун айымньытын дьиэтигэр көһөрөн дирекция оҥорун диэн туруорса сылдьабын. Вот. Онно буоллаҕына мин хаҕылыырбар 97 ыллахха ааҕын көрүн кыра уолум үһүн хаҥа туолан биирим биэһэ биирим сэттэтигэр хаҥа барбыт оскуолаҕа киирэ илик үс оҕону батыһыннара сылдьан үс улахан оҕобун көмөлөһүннэрэн оҕонньорбун кытта буочара үчүгэй буолан грамота суруттаран сыана кэннигэр үс горшоктаах, үс тиэрмэстээх, утуйар матараастаах, суорханнаах эти полярный звезда саҕаламмыта. Вот. Ол иһин мин эдэр ийэлэргэ этиэхпин баҕарабын, оҕо үлэҕэ мэһэйдээбэт, үлэлиэн баҕарар киһи үлэлиир. Ол иһин наһаа үчүгэйдик эһиги эдэр ыччаттар төрүт культура саҕаланар тылтан сахалыы тыллаах элбэх оҕото төрөтүн диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Уонна Тобача хаспарлыы ыарахан сыаналаах биир даҕаны көмүһү бриллианы кэппэтим. Уолум этээччи, кыра уолум. Мама, эн подругаларым бары ланкрузерна сылдьаллар дии. Эн эмиэ атлас ээ диир. Аны мин кини хайабын, хэчэ, мин ланкрузердарым, мин бриллианнарым эһиги буолаҕыт. Улааттаххытына миэхэ ылан биэриэххэ буоллаа дии диибин. Ону киһим ол бриллиант онно ланкрузер оннугар кини буолбутуттан үөрэр да үөрэр. Да диир. Аны этэбин, аһаа, мин баайдарым, мин ланкрузердарым, мин бриллианнарым иһи буолаҕыт диибин. Ону бу үлэлээн кэлбит үлэбэр туох баар республика культуратын үлэһиттэрин үлэлээн кэлбит көлүөнэм кэмигэр олох наһаа улаханнык махтанабын. Барыта үлэһит баа дьон үлэлээтилэр. Билигин буоллаҕына ирдэбилэ атын дуу, кини хайдах дуу диэн үлэлиир условия наһаа саха иһигэр тубуста. Биһи бу Светлана Хрисаповна бу истэн олорор дии. Биһи 97 сыллаахха конкурспутун саҕалыырбытыгар хайтахтаах курдук эргэ кулууптарга баран халапаан тэлгии-тэлгии, халапааннарын киэргэл оҥоро-оҥоро, ханна эрэ бүрбүлүү түүктээн кэбиспит кулисаларын хууйа-хууйа, түүннэри хууйан баран инчэҕэйдии ыйыы-ыйыы, киэргэтэ-киэргэтэ биһи конкурс үлэбитин саҕалаабыппыт. Онно мин норуот күүһэ көмөлөспүтэ дии саныыбын. Норуот күүһэ көмөлөспүтэ биһиэхэ үтүөнү эрэнэн. Холобура, 97 сыллаахха хаҕылыырбытыгар хантан даҕаны үөһэттэн сокуон хайдах үлэлииргэр суох, барыта ыһыллан хаалбыта. Урукку үөрэнэн хаалбыт, били коммунистическай партиябыт ыытар ирдэбилэ суох буолан хаалбыта. Ким хайдах үлэлиэхтээҕэ барыта ыһыллыы-тоҕуллуу. Ол кэмҥэ культура үлэһиттэрэ күүстээх үлэһиттэр баар буоланнар, ол онон Сахабыт сирэ билигин бэйэтэ шедеврдаах олорор. Культура үлэһиттэрэ диэн күүс дьоннор. Ону мин туох диэн ааттыыбыный культура үлэһиттэрин? Холобура дьэ биһи киирэбит дии, уонна этэбит, ой, как красиво, какая красивая, мебели көрөн, ой, наһаа үчүгэй мебель игин диибит. Оттон бу мебели көстүбэккэ турар фурнитурата тутар ээ. Хайтахтаах да үчүгэй мебели фурнитурата хүтэн эбэтэр маҕаһыынтан ситэри ылбатаххына эн бу красотаҕын туруорбаккын. Культура үлэһиттэрэ обществоны тутан турар фурнитура буолаллар. Туох барыта тутуллар культура үлэһититтэн. Культура үлэһитэ туох идеологияны ыытарыттан, Кини государство политиканы олоххо киллэрэрин таһыттан кини өссө бэйэтэ дьоҥҥо улахан холобур буолуохтаах, бэйэтэ өйдөөх-санаалаах буолуохтаах. Кини аттыгар дьон холобура Екатерина Ивановна Корякина диэн бу Күһүр народнай театрыгар режиссердаабыт мин Михаил Ефимович миигин Өктөмҥө театрда тэрий диэн бу быйыл эмиэ үбүлүөйдээх Өктөм театрын төрүттээбитим. Онно Муоматтан Тамара Константиновна Апросимова ити ровно кини кыыһым мааҕын билиһиннэрбитим. Үлэлиирдэр аҕа. Тамара Константиновна Апросимоваҕа үлэлээбит художнига. Өктөм театрыгар икки народнай, икки республика үтүөлээх үлэһиттэрин аҕаламмын үлэһит оҥортообутум. Вот. Онон буоллаҕына ити кини этэн турар. Хайар улууска сылдьан кэлэн баран. Оо, туох сиэрэй дьоннорой, культуратын үлэһиттэрин. Ханна баҕарар ханнык баҕарар улууска тиийдэххэ культура үлэһитэ туттан-хаптан турардыын, саҥарардыын-иҥэрэрдиин оройкуом секретарын кытары тэҥ таһымҥа турар. Ол райком секретарын баҕа санаатын, республика салайааччытын баҕа санаатын олоххо тиэрдээччи, олоххо киллэрээччи идеология үлэһитэ буолар. Онон холобура культура үлэһиттэрэ ханна баҕарар сүрдээх чаҕылхай, маҕан эппитим курдук үлэһит, чаҕылхай культура үлэһитэ үлэлиир нэһилиэгэ, үлэлиир улууһа сэргэхтик олорор. Холобура мин били бэйэм аҕам дойдута Алаҕардары этэбин. Ити эр дьоннор ыллыыр буоланнар оҕолор оннооҕор көлүөнэттэн көлүөнэ оҕолор сирэйдиин-харахтыын атыттар. Кинилэр киэһэ ыллыы барар аҕаларын сыанаҕа кэлэн көрөр аҕаларынан киэҥ тутталлар. Манна ыллыыллар халайааччылар, манна ыллыыллар тырахтарыыстар, манна ыллыыллар ыанньыксыттар тахсан красовой баатык оҥостон туттан ыллыыллар. Онон билигин буоллаҕына политикабыт наһаа үчүгэй уларыйда дии. Үһүс оскуолалар баар буоллулар. Инньэ гынан саастаах дьоммут наһаа сэргэхтик, наһаа үчүгэйдик олорор буолла. Урут буоллаача кырдьаҕас киһи сыанаҕа үҥкүүлүү ыллыы таҕыстаҕына сиилиэх курдук буолаллар этэ. Билигин олус үчүгэй. Школа третьего возраста диэн баар буолбута. Нэһилиэк аайы төһөлөөх элбэх үҥкүүлүүр далбар хотуттар, хомустуур, ыллыыр, бэйэлэрин талааннарын таһаарар. Аны бу республикабытыгар норуот айымньытын үлэтин тарҕата сылдьар Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет доцена Светлана Ивановна Петрова Уран Уус диэн университет иһинэн тэрийбит оскуолата бу биһиги норуот айымньытын үлэтин чыпчаала буолар дии саныыбын. Кини учуонай буолан сүрдээх табыгастаахтык үөрэтэн, дьону-сэргэни пенсия таххыбыттарын кэннэ талааннарын таһааран уонна бэйэтэ үс үйэни, үс үйэ Саха сирин норуотун культуратын туох баар биэс континенынан кэрийэ сылдьан хомуйан, Россия бары улахан музейдарыттан ылан, ону историк быһыытынан, кандидат исторических наук быһыытынан үөрэтэн, маны барытын дьоҥҥо тиэрдэн, барытын дьиҥнээхтии саха төрүт культуратынан чөлүгэр түһэрдэ. Олох бу улахан үлэ. Ону мин норуот айымньытын дьиэтин үлэһиттэрэ итини таба көрүөхтээххит уонна хатан пропагандалыахтааххыт диэн Бу олох сомоҕо уонна сүдү күһүгэйдэр. Науканы, историяны, археологияны барытын хаһан кини биһиги бу төрүт культурабыт дьэ били сэргэлэрин дьэ кини туруортаата. Илиинэн талкыга имитиллибит тириилэр, иҥииринэн иистэниллибит сабынан, Урут хайдах музейга баран үөрэппитинэн, ол ону бүтүнүүтүн чөлүгэр түһэрдэ. Ону буолла норуот айымтын дьиэтэ таба көрө илик. Хомойуох иһин. Таба көрө иликкит. Археология музейыгар наһаа улахан выставка оҥорбута. Ону мин били туох баар выставкатын барытын түһэрбитим, хас да биэрии таһаарбытым, радионан эмиэ прямой эфирдары синтез ТВ радио оҥорутаабытым. Ол онно өһөхпүтүм. Культура үлэһиттэрэ кэлэн ким да көрбөтөхтөрүттэн, культура салалтата ким да кэлбэтэҕиттэн дьиктиргээбитим. Ол аата биһи кинини билбэппит. Билбэт буолан эккирэппэт буоллахпыт дии. Ото биһи киһибит буоллаҕына, бу культура туох баар салалтатыгар, культура туох баар эйгэтигэр, сахатын норуотугар үс үйэни чинчийэн, кини кинигэ суруйда даҕаны тэһин бүрүчүөнэй буолар ээ. Ону кини кинигэтин эрэ суруйбакка, кини өссө талааннаах дьону үөрэтэн, очно, заочно, онлайн, не онлайн барытын үөрэтэн биэстии, алталыы, сэттэлии сыл тигиллибит соннор бааллар. Музейга Америка музейыгар хайтах көрбүтүнэн, Питер музейыгар хайтах көрбүтүнэн, Хабаровскай музейыттан тутулбутунан Россия бары музейдарын кэрийэн, историк быһыытынан чинчийэн кинигэ таһаарар уонна онтукатын бүтүнүтүн оҥотторор. Бу собус соҕотох киһибит оннук. Холобура мин барыларын убаастыыбын, коллегаларбын баларын убаастыыбын. Ол гынан баран итинник чинчийбит, итинник үс үйэни уҥуордаабыт киһи биһиэхэ соҕотох эрэ. Кини туох баар археолог, археологическай үлэлэри барытын чинчийэр. Аны бу маастардары үөрэтэн хаалларда. Бу аньыы даҕаны хаалларда буолда. Маастардары үөрэттэ. Бу маастардар тулалыыр эйгэлэригэр эдэр ыччаттары үөрэттилэр. Онон биһи билигин кини баар буолан, хас да көлүөнэ бу саха төрүт культуратын билэр туохтаахпыт. Вот. Онтон икки үйэ кирбиитигэр бу норуот аймытын дьиэтэ Кирова 33 уонна Аржакова 6 бары үлэһиттэрэ кыһыл көмүс букванан суруллуохтаахтар. Дьон эмиэ онно наһаа улаханнык олоҥхолуу, хайа илигин эти чинчийэр үлэни ыытан барытын муспуттара. Туох баар ити хомус музейын аан бастаан арыллыыга үлэлээннэр Уткин онно бастакы директор буолбута. Надежда Семеновна туох баар ити ыһыах концепциятын, ити туох баар хомус концепциятын, бу икки үйэ кирбиитигэр норуот айымньытын дьиэтин концепциятын барытын директорбыт бэйэтэ хоруйар этэ. Кини улахан улахан суруксут, дигинэн баҕарбыта эбитэ буолар учуонай да буолуо этэ. Онон кинини кытта кэпсэтэргитигэр ити өттүн олох улаханнык толкуйдуохха наада. Уонна биһи бары биирдии эрэ специалист этибит. Холобура Людмила Капитоновна Зорина. Билигин аан дойдуга аатырбыт киһи. Охота и рыбалка, продюсер. Кини буоллаҕына оҕолору кытта үлэлиир специалист этэ. Кирова 6 олордохпутуна. Онтон кэнники ити кинини издательствоҕа көһөрбүттэрэ. Ол издательство киниэхэ судьбоноснай буолла. Любовь Алексеевна Никитина Сарыалга хореограф тыһы диэр киһини Надежда Семеновна биһиги төрүт культурабытын хоту улуустарбытынан дьарыктаныахтаахпыт диэн отдел арыйан туран кинини хэбидиссиэнэн ыҥырбыта. Онно Виктория Алексеевнатынан кини кэлэн бу отделга салайааччыны ылаабыта. Онно кулун үҥкүү коллективын тэрийбитэ Кирова улуус отут үһүгэр дьэ репетиция да репетиция Аржакова 6 репетиция да репетиция этэ. Холобура, мин иннибинэ норуот театрдарын кытта Зверева Анна үлэлээбитэ. Ону буоллаҕына Аня, Анна Николаевна бэйэтэ тигэрин игин иһин олох кып-кылгастык театрдары кытта үлэлээтигэр мин үлэлии кэлбиппэр миигин народнай театрдар специалистынан оҥорбута. Кими буоллаҕына Аннаны Надежда Семеновна Толбонова ити ииһинэн прикладной творчествонан дьарыктанар. Билин кэнники Полина Николаевна дьарыктаммыта. Ол тугун бүтүннүүтүн Аня дьарыктаммыта. Эмиэ судьбоноснай. Народный художник буолуор дылы үүннэ. Ол маастардары кытта үлэлээн, методист быһыытынан ол маастардары халайан вот онон Надежда Семеновна кадровай политикаҕа таба көрүүтүнэн интуициятынан сатаан салайыытынан бу хамнаһа уһуох кэмҥэ Кирова 33 мунньахпыт саҕаланар Дом народного творчества диэни кини денег нет товарищи кили жыл хамнас ылбат этибит но надо к такому-то числу это сделать тиз Ону биһи бары оҥоробут, барабыт. Онон бу ыһыллыы-тоҕуллуу кэмигэр ити кып-кыракый норуот айымньытын дьиэтэ, ити кып-кыракый Надежда Семеновна Толбонова тас көрүҥүн курдук кыра буолбакка, ис кута күүстээх, сатаан туруулаһар, сатаан туруорсар, өйдөөх кадровай политиканы ыыппыт буолан, биһи билигин бу имеем все народное творчествоҕа. Онтон буллаҕына историяны мин инник саныыбын Надежда Семеновна Толбонованы халайааччы буолбатын диэннэр норуот айымньыта дьиэтэ суох буола сылдьыбыта. Это исторический факт. Хотим или не хотим, реорганизация тэрилтэ уларыйбыта, тэлэрийбитэ. Ону мин онно дьиҥнээх кимнээх уларыппыттарын тэлэрпитин билбэппин. кимтэн хантан саҕаламмытын. Ол гынан баран ити кэми хайдах эрэ көрбөккө хааланнар норуот айымньытын дьиэтэ диэн суох буола сылдьыбыта. Исторический момент. Владимир Иванович Тихонов министринэн кэлэн баран, дьон барыта наһаа соһуйбута дии. Тоҕо дьэ хатаҕа образование киһитэ кэллэ диэн. Ону кини арговик уонна халайааччы буолан, бу норуот айымньытын дьиэтин кэмигэр чөлүгэр түһэрэн, иһи билигин бары хамнастаах олорбут. Холобура, Российскай Федерация Минэкономикатын уонна Министерство финансов стандартыгар киллэрэн. Ол кэмҥэ хайаммакка хаалбыта эбитэ буоллар, бу норуот айымньытын дьиэтигэр агентстволар индиан наадалара суохтар, барыларын хабан кэбиһэтилэр. Онон кэмигэр чөлүгэр түһэрэн реанимировал Оруобунаах уһун сааһын туоларыгар норуот айымньытын дьиэтэ тиллэн кэлэн, бары структураларын хомуйан, билин оттон в добрый путь диэхпин баҕарабын. Үрдээх күүстээхтик үлэлиэххитин наада. Хас биирдии специалиһи Саха сирэ билиэн наада, биһигини былыр билэллэр этэ, Саха сирин улуустара барыта. Уонна биллэн турар бу пандемия наһаа оҕуста. Ото культураҕа буоллаҕына биһиги Дальнай Востокка уонна Сибииргэ олох кыахтаах дьоммут. Олох туһунан миэстэни ылабыт. Ол курдук холобур биһи Андрей Саввич бэйэтэ сомоҕо киһи. Кини эмиэ бу перестройка маннык били уларыта тутуутугар тахсыбыт специалист. Холобура урут кадры партия иитэн-үөрэтэн улуустартан иитэн-иитэн таһаарар эбит буоллахтарына Холобура, Анастасия Николаевна Божедонова, Валентина Ивановна Кириллина, Андрей Саввич Борисов уларыта тутуу маннык били тугугар на волне перестройки тахсан кэлбит салайааччылар буолаллар. Но они не подвели. Хас биирдиилэрэ хомоҕо салайааччы буолан тахсан кэллилэр. Ол уларыта тутууну барытын кыайаннар личность быһыытынан холобура Анастасия Николаевна Божедонова да буоллун, Андрей Савич Борисов да буоллун, люди с мировым именем диэн буолан таҕыстылар. Бу эмиэ культура үтүөтэ. Онон буоллаҕына, билигин буола мин биири эрэ туох туһаныбын, тэбэм ханаабын этэбин, баҕар билбэт, хитэри билбэппиттэн буолуо. Холобура, Кулаковскай аатынан культурабыт киинэ билигин тас дойдулар кытта үлэлиир министерство фонд тугар турар, балансатыгар турар. Онтон хамнаһын культура туох штаттарынан олорор. Ити хаһан эрэ сыыһата тахсан кэлиэ мин куттанабын. Холобура бэйэ Михаил Ефимович аан бастаан медцентры туттаран баран медицинский центр дэнэр этэ. Охрана материнства и детства, медицинский центр для взрослых батта. Онтон биһи билигин тугу өйдөөн көрөбүтүй? Республиканская больница номер один тире медицинский центр. Сөп? Тоҕо? Үп харчы боппуруоһугар кини үбүн үллэриитигэр кини республиканская больница эрэ диэн буоллаҕына кини штаттанар, кини хамнастанар. Онон ханна эрэ ити биһи быыска бэриллибит культурабыт штаттар эмиэ кэмигэр таба көрүллэннэр докумена хитэрэн оҥоһуллубута туһуохту билбэппин ол гынан баран холобура инник уларыйбытыттан мин Яна Викторовнаны адьас оҕо эрдэхпиттэн билэбин но мунньахха этэн турабын дружба дружбой но рабочие моменты разные бывают эн улахан сыыһаны оҥордун диэн Тыа сирин дьоно кэлэн баара бу культура киинигэр площадкаларын эн Министерство внешних связей биэрдилэр. Холобура кини идеологиятынан бардаҕына хорошо, билим министрдэр саханы өйдүүр, өйүүр дьон олороллор. Уонна культураҕа эмиэ дьаһайтаран олороллор. Онтон ити финансовай-экономическай рычагтар уларыйар түгэннэригэр балаһыанньа эмиэ хайдах буолара биллибэт. Вот ол иһи билиҥҥэттэн толкуйдуохтааххыт, билин үлэлии дьоннор дии саныыбын. Уонна баҕар, наоборот, баҕар биһи эмиэ бастакынан үчүгэй хардыыны оҥорбуппут буолуо, ону экономическай, финансовай рычагтарын эрдэттэн көрөн, эһиги эмиэ специалист быһыытынан туруорсан, холобура, билин норуот айымньытын дьиэтэ бэйэтэ сыаната суох. Баһаам улахан итэҕэспит буолар. Норуот айымньытын дьиэтэ саамай улахан площадкалаах буолуохтаах. Биһиги улуустарбытын сайыннарыахпытын баҕарар буоллахпытына, биһиги улуустарбыт кэлэн отчуоттарын киин куоракка оҥоруохтаахтар. Мин баҕа санаам оннук. Оччоҕуна биһиги таһыммыт үрдүөҕэ. Онтон тахха-тахха кинилэргэ тутаҕыт. Холобура мин билигин ааттарын ааттаабаппын, бэйэм наһаа чугастык сылдьар улуустарбар. Отчуоттара наһаа үчүгэй. Үлэлэрэ суох. Практических действий там нет. Ону тахсаммын бэйэм били билэрим бэт буолан этэрбин я там враг народа местами. Руководствота ыҥырар, көмөлөһүннэрэр. Бэйэм тэрийбит народнай театрбын холобурдуохпун баҕарабын. Мин хамнаһа суох. Александр Иванович Шадринныын хамнаһа суох биһи народнай театр тэрийбиппит. Билигин онно үс дьон хамнастанан олороллор. Биир да спектакль суох. Хайдах эрэ гынан защитатын баран олороллор. Ол гынан ба хабыаххайын диэбэппин. Кадры баһаарыыга, кадртан ирдээһиҥҥэ норуот айымньытын дьиэтэ бэйэтин ирдэбилин сатаан туруоруохтаах. Мин санаабар билигин республика норуотун айымньытын дьиэтэ ирдэбил өттүнэн сымнаҕас соҕустук сылдьаҕыт. Түргэн баайтык онлайн отчуот ылаҕыт, Отто баран били фронтальный проверка диэн суох. Вот. Холобура, ол мин этэр культураларым тэрилтэлэр сорохторо хүрбэли кружоктаахпыт дии олороллор. Биир да кружок оҕолоро. Ону мин илэ харахпынан көрөбүн, тыалларга минин полярная звездабын үлэлэрэ хатыыр буоламмын мин сылдьар буоллаҕым дии. Көрөбүн. истинное положение дел. Онон бу эфиргэ дьону үөхтэ дии санааман. Мин хаастаах киһи быһыытынан с высоты своего возраста ыксыыбын. Хайдах эрэ норуоппар куруук туһалаах буолуохпун баҕарабын. Оттон норуоккар туһалаах буолуу диэн наар барыта чээкэ эн чээкэҕин аны күнү быһа кэмпиэт биэрэһин диэн ботах буолла дии. Бэйэн олорбут олоххуттан, бэйэн үлэлээн кэлбит уопуккуттан Эн бэйэн санааҕын тиэрдиэхтээххин. Оттон мин санаам оннук. Норуот айымньытын дьиэтэ күүһүрүм, хамнас суох диэтэн командировка биллэн турар суох. Биһи буоттан Полярная звезда кэлин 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 15 сылга 25 сыл үлэлээтибит, онтон 20 сылыгар хамнас суох. Анаан биһиэхэ проезд суох үлэлээн кэллибит ээ. Бу икки сыл пандемия тохтоон олоробут. Билим буоллар ычаагын олох аннык толкуйдаатым. Ол иһин норуот айымтын дьиэтигэр төптөрү көһөрөммүн телевизионный версията манна биһиэхэ хаалан дирекция өттүн туох өттүн уже бэлэм проегы эһиэхэ барыһын баҕарабын. Вот. Оччо буолла эһи бэлэм уже оҥоһуллубут проегы ылаҥҥыт, ол Надежда мин кыыспын Надежда Анатольевна ылан үлэлэтэн, бэҕэтэр киллэрэн бараҥҥыт, быйылгаттан үлэтин хаҕалаан, уонна өссө быйыл өссө хаҥа секреттээх олоробун, олох бастакы тууругар улуустар, нэһилиэктэр бары үлэлииллэрин курдук интэриэһинэй гына толкуйдаатым. Эбэһээт мин сирэйим тиийдэҕинэ дуу, ол кыргыттар тиийдэхтэринэ дуу буолбатах. Рычагын барытын толкуйдаан олоробун. Вот, онон буоллаҕына норуот айымтын дьиэтигэр үлэлээн, кынаттанан, кыаҕыран тахсыбыт киһи элбэх. Вот. Уонна норуот айымньыта диэн аатыгар сытар. Кини бесконечный знагы туруоруохха сөп. Кини туга суох. Норуот айымньыта манан бүтэр, маннык стандарт диэн суох. Айымньы Творец – это бесконечный. Онно дьэ сомоҕо дьону таба көрүөххэ наада. Есть люди-творцы, есть творец-лидер, есть творец-исполнитель. Это. Вот. Ол иһин буоллаҕына элбэх төмөн холобура туохха эрэ сылдьа Америка уонна Австралия эрэ сылдьа иликпин. Оҕолорбутун үөрэтэрбитигэр онно көрдөхпүнэ илиинэн оҥоруу хатабыллаах дьон бастакы миэстэ тураллар. Ол иһин мин икки тыһыынча сыллаах хаан бастаан Европа сылдьан кэлэн бараммын манна уже полярнайбар улуустарга сылдьан инньэ диибин. Олохпут биһиэнэ эмиэ тиэри буолуо диэн бары олбуорбут иһигэр бэйэбит сатабылбытынан үлэлээх буоллахпытына, аха, оччоҕуна биһи хаһан да кургуйан өлүөхпүт суоҕа диэн. Уонна үөрэнээччилэрбэр буола куруук этэбин. Биир да парикмахер, биир даҕаны иистэнньэҥ, биир да повар аан дойду историятыгар аччыктаабыта суох. Тоҕо? Кини илиитинэн хатыыр. Кини аһылыгын куруук булар. Билим буола биһэ төһөлөөх элбэх үрдүк үөрэхтээх дьон үлэ булбаккалар тыҥырах оҥоро олороллоруй? Оттон анан тойбут сотору обычнай буолуо буоллаа дии, хэптэ. Тыҥыраҕа ким оҥорор эмиэ уус соҕус киһи оҥорор ээ. Усидчивай сүрэхтээх, кыламан оҥорор ити культура эмиэ сотору ааһыа дии саныыбын. Аан дойдуга туох барыта натуральнай сыаналанар. Онон тыҥыраҕа ыраастык тутуохха. Бэйэ кэрэтин харыһыйыахха, кэрэ хантан хааланарый? Ис куккуттан хааланар. Дьоҥҥо сыһыаҥҥыттан, бэйэн чиэһинэйгиттэн, бэйэн күҥҥэ тардыһыыгыттан, бэйэн үчүгэйи баҕараргыттан, онон культура үлэһиттэрэ, норуот айымньытын дьиэтин үлэһиттэрэ, коллегаларым, бу билигин историческай кэмҥэ эмиэ ыарахан соҕус кэм, өй-санаа түмүөххэ наада. Ол гынан баран оттон историяҕа элбэх буолла. Сэрии араас формата бар. Ол гынан баран биһи идеологическай сэриини кыайыахтаахпыт. Биһи идеологическай сэриини баһыйыахтаах исписээлинэстээхпит. Идеологическай сэриини биһиги кыайыылаах өттүгэр сылдьыахтаахпыт. Оҕолорбутун да иитэрбитигэр, бэйэбит да киһи буолан олорорбутугар, ис күммүт испитигэр күннээх буолуохтаахпыт культура үлэһиттэрэ дии саныыбын. Онон чэ, күн буолун, күнүһүн, ый буолун, түүнүн уонна куруук үлэлии-хамсыы, хамнаскыт өссө үрдээтин, үлэҕитин дьон барыта сыаналаатыннар. Вот уоннаттан бу хаһан эрэ баар бу хаҥарбытым кимиэхэ эмиэ баар туһалаах буолуо. Кэлэн устубуккутар махтанабын. Норуот айымньытын дьиэтигэр ситиһиини баҕарабын. Уонна то культура тэрилтэлэрэ миэхэ туһунан тэрилтэ суох. Барыта бэйэм гиэним курдуктар. Барыта сүрэхпинэн-быарбынан миэннэрэ диэн, биһи дьоммут диэн. Күндү Сахабыт сирин культуратын үлэһиттэрэ, республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтин үлэһиттэрэ, норуот айымньытын дьиэтин үлэһиттэрин хас биирдии специалиһын сабардамыгар үлэлэһэ сылдьар норуот талааннаахтара, эһигини барыгытын норуот айымньытын дьиэтин 85 сыллаах үбүлүөйүнэн эҕэрдэлиибин. Эһиэхэ барыгытыгар ситиһиини баҕарабын. Норуот айымньыта диэн куйаар, норуот айымньыта диэн сарыал, норуот айымньыта диэн түүҥҥү бэйэтэ кистэлэҥ, сарсыардааҥҥы сарыал. Онон культура үлэһиттэрэ куруук сырдыы, сыдьаайа сылдьыаххайын, бары чэгиэн буолуоххайын, олоххутугар ситиһиини баҕарабын.